Maysa ni Tatay Felipe, manipod barangay Bulbulala Lapas Abra, kaditi mabigbigaman nalon nga gusto sarti hybrid rice seed, sipot pa dito ang 2023. No iti dati, agap-apit lang ni 47 na kabanti Eric. Ita, umabot ang tiagarop sa nga kasut akaban, sipot na gusar di hybrid rice seed variety nga M20. Iti tulong iti pinrice sa bela, da kami tinapili nga nag-crop sir. At pinadas mi, dajay 15 kilos nga Eric sutin bunobom sir, 4 half hectare. Kasi na po Diyos, napatanon mi mga nasyat sir. Sa kumesa sir, hanggang narigat nga patanuran ta hybrid nga M20, ang kasladya da mga nasintir sir. Ti insekto, kada ti double. Kada M20 sir, ampay nga nasyat pa nga kananta nalunang. May sa tayo arason, kagtultuloy ti panangamona kanitiwaga si panagtalon, produkto kaya inovasyon, tapos mapasayad pa ni panagmula ng tipagay. Karaman ni Sona kaditi nagatendar, tinayswat ang product briefing, ang paset ti Rice Awareness Month celebration, ngayon natendaran ng iti agricultural extension workers, kan farmer leaders sa iti probinsya. Naidatang ng iti produkto, malibon iti hybrid seeds, biofertilizers, kan soil ameliorant, ang mabalin ang kundawayan ng iti manlalon, para iti dado pa yung maapit na bagay. Dagitoy da EWs kat ma-equip da or maamuan da no anya ti usar na dagitoy da products nga ititod tayo. Kano adaman ti kwa da ma strengthen ti collaboration da kadagitoy da technicians tapno mabalin nga isuda mismo ti mang contact iti technicians tayo no adapti kahit damot nga amuan para kadagitoy da nga products. Ti Pil Rice, napatay ti forum, tato na dapay nga mayamam mo, ti hybrid rice program ti Department of Agriculture. Dadya provincial derby nga minga dayta, more on hybrid program. Makita da kadagos no anati napintas kada ito yung hybrid. Ito yung Abra. Dadya kung naagaro din ti rice ngamin, dadya specific location na. Ay napipintas dadya Northern, dadya Isabela, tono sumangpot dito yung Abra hanga napintasan. So dadya technology dayta, dadya briefing nga kastoy. Itada nga maamuanin nga dagitoy gayam nga variety tinapintas ken mayan natok ditoy Abra. Ngem siyempre dagitoy mabuyugan ti kastoy technology forum. Dagitoy ibagami dagitoy barbaro nga technology dagitoy. Hanga ti teknolohiya tatta hanga sa dagitoy dati. So science tatan. Kasano tay iso nga pakanen, kasano tay iso nga abunuan, padanuman, hanga dagitoy traditional way. Dagitoy kunada nga package of technology nga talaga nga iso ti surutan da. Bigbigan ti Pil Rice sa magmanawan nalon ni Tilapas, nagpapataw ti hybrid rice seeds, ang mabalinggo sa rin ni man nalon. Madama ti panakay patungpal ti Palay Check Training Program, tapos masuruan ni man nalon, ngagbalin nga hybrid rice seed producers. No, sino dagiti farmer nga dagiti nga nagprosper, nakagraduate da, kat isu da dagiti pagalaan mi kadagiti potential ngagbalin nga si grower. Tadagi programa garo dito Lapas, seed sustainable dagiti, nga isu da ti agpartuat ti hybrid rice da, nga katangin ni LGU tapos isubli ng community. So adan iti walo nga barangay nga ti targetan mi naka-output kami nga agliligaw kami. Bulbula lang ako muna pina-training mi so dati from F1 to seed producer. Umakar kami man DJ bulin kasjay. Aging na agbalin to nga hybrid center dahito ikuan. Maalam mi dito Lapas nga agbalin iso nga capital ti hybrid center ti Cordillera. Ngamin iso da nga mismo ti agaramid ti seeds da. Sudah ti seed producer rin. Antay nga kailangan ti mapan gumatang di India, China, kasjay. Lapas mo lang ti pangilakwan na ganyan. Suportaran ti gobyerno probinsyal, iti amin ang programa, tapos mapatalget ti rice production, ken ni pagunam-gunam, ti panagbalin, a rice pansibol. Kung lahat po tayo ay magiging rice pansibol, atin po ito, mababawasan po natin ang mga shortage sa ating mga bigas. At syempre po, gusto rin po natin hikayatin ang lahat po na nandito na tumagilig sa ating mga lokal na bigas. Yung produce po ng ating mga local farmers, atin po siyang tangkiliin. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.